dihamuna tulang nami silaban hula-hula nami sitanggang suang-suangoni nang akka hula-hula na martindodohon hula-hula kana maramarangi amang raja nang suang-suangoni nang natua-tua ni huta dison neng jahoron nami ma rewak hidup singkat ni dahangon asa martangi-tangian mahita rewak hidup singkat ni opususi manaluk ia opung nami mangalak boru ni rajai ima boru hoping tuma opung nami ima na mangalak boru silaban jadi opung nami di tubuh ma dua bawa sada boru ia anak siakangan mangalak boru ni rajai ima bapak tua nami mangalak boru ni rajai boru si tanggang jadi bapak nami mangalak boru ni rajai ima boru silaban jadi bapak nami di tubuh ma dua anak obak ma boru ima dahangon dohot anggina amani pitri jadi ia anak siakangan ima tuuni dahangon mangalak boru ni rajai boru sida balok sia siga piton di bahasa-bahasa hotuata do dinasida dua boru sada bawa ia boru nami siakangan marhamulia ma tu anak ni amang boru nami tu marga silaban jadi di tubuh ma tolu bawa sada boru ia boru siap pudan marhamulia ma tu anak ni amang boru nami tu marga sinaga tu samosir di bahasa-bahasa tuata do dinasida sada bawa jadi anak tolunai ma naso marhasohotan ima si jujur dohot si agus dohot si riko diselani do dihamu amanami do inanami saluhuna tarlumomi ma dihamuna hula-hula nami tulang nami asa buak kamu di tangan muna dipudian ni dahangon asa ditongos debata sirokat di todina jala song-songon nima diakka naso margeleng naso marjanakon totong dilihot debata jujuluan ni arion jadi punguma sude pinopar ni dahangon sian anak parumain hela do pahopu punguma sude sapul pidu halak jadi gonok ma umur ni dahangon ono puluh sada tahun songonima jujur ngolu ni dahangon jauh kami jadi dihamuna amanami do inanami saluhna tarlumobi ma dihita saluhna ujung ngolu ni dahangon molo tung adongpe utang ni dahangon ujung goluna siak kami bona asuhuton radedo kami alai bolo tung adongpe sihir dahangon ujung goluna kami pe asuhuton radedo kami macalo isialanido dihamuna na tua-tua nami saluhna ujau kami pe jujur ngolu ni dahangon anggi ama tujulohan ni arion dipudian ni dahangon disalukna akka pinoparna asama korasi dibagasa kai pason disalani donang diulau ta sadarion anggi ama dipasu-pasu tuan sian nama muka saat tunasikko andong ulau non dibagasan pangaran ngoton ni debata songonima jujur ngolu singkat ni dahangon molati ma dituata molati manang kita salukna tauduti anio puhotler hasudo surina boru bere ia bere
boru bere ibe bere poparan ni opohotler alas sertor tordohita akana boru ito di jolonami mahamuna asa buat tua ni godangta di hamuna na boruku ibotokku ang boruku lekku di jolonami mahamuna akka ito na boruku amang boruku ibotokku lekku di jolonami mahamuna si sertor tordohita kale asa buat tua ni godangta poparan ni opohotler Setabi mah raja di udah-udah. Akatulah. Itorjo mah sude hami boru. Audak dison natwari. Hubigi barita ngaro dison sude boru. Do boru madua. Jadi dok roak kunya akatulah. Babulus mah jauh di sude. Barisan ni borong sudik. Gabe mana malu nami? Tutakas do di luluk ko. Alani i asabar mula din na. Sajur mula-mula, sajur mula topa. Badang ma kodang mula-mula, tas beduma tu kodang soba. Mula tema nama lo nami buat godang mulai-mulai. Pas badang ma godang lihat jadi asal dia tok kami jo. Itu dan
kodang musik-musik saya di peperanah asa musik pojo dari roham tunetutun benda mangjo godak musik-musik di ala godak do kata-kata luang ni kepungon saya tapi kayak cuma nasi do diuspon. Sipul siak kami Rajani Waru berarti kenon pasatanya kamu siada tortor benda. Artinya rukung perbagi tangkala rukung songonima rukung si calon ni baru majua do baru nagabe. Jangan disok kami nuai di pasadahamu dos rohanta di partau ni lekor. Kami marpangi dua amat dari bata di pudian ni lekor. Ili amat dari bata ma dia muna. Nasada suhuton. Ima ropu marsadai. Turuhan kami. Tuhan muna ka tulang na lagu. Nat tulang na basa. Di pudian ni lekor. Pos dorohan kami tu tuhani. Nalianon ni tuhani dia muna sadani rohai. Saya unak kamu merdua songot dayot tua. Sada mahamunian. Songot dayo naik. Kami no partusis. Natabui babat.
dalam sopanami Tuhan muna tamyang ngami tu amat dari bata dalam martamiang mamu gabi na urahami sinur papanan nami asabuy utengga siani bainon nami manapakyon nami yaka mangarupok kamu aka ula-ula nami tujuluan narion bai masidonon nami tu amuna akarajani ula-ula di Bartikieno maritehon di Barsarima tuaun ni oposisi dolion i manataholong inong bostang wai di tonga-tongan rodo hamu manukol-nukoli hami manukol-nukoli bona hasuhuton dibuat kamuro siluan di tangan muna nasa natugdugol muna las rodo hamu manoba-noba bona hasuhuton di somba munai ibaik kamu bona hasuhutonon marhitehon ringgit situ suara tang yang nami tu amat tanah mertua debata dihamuna saluhu na pinopperre na buru nami ima iboton yo pohok leri saya ditongos debata ma pasu-pasu na tuhamuna na berjolo diakan na tubuhan anak ma tongoson ni amat tanah mertua debata diakan na tubuhan boru ma totong tongoson ni amata nomor 2 di akka naong magodang penggeng sorma dua mahamu saluna diakka danak ibu-ibu magodang nang diakka parsikola dabok habis ma asangar bisuk nasida di parsikolana suang songoni manang molo tungadong diamuna akka pinoperinya boru nami naong tiki na marhasohotan asa dabok ma diamu sirokka dito dimuna dohonon nami ma diamuna na sodabota rokka dupena asa merahasa galubang tao manobi-nobi diamuna pamparan niya na boru napi opuhok ler na di na iwoto niya opuhok ler pamparan na sodabok rokka sa itubuma dabok sirokka dito di atong diamuna sa luhuk na mahamu pinampar ni na boru nami disikat ini penasahak munai ditongos di batama pasu-pasuna tu amuna marlibat marganda may jalaw muna tu joluan narion jala sigad dua urak di porok-porok na sada gabi dua gabi yonom songani matongoson ni di bata di amuna marhitehon gabi na ni ulamuna sinur papanam muna atong dohonon nami ma disikat ini penasa muna yak kamang buru akabere nang iwoto nami aja hujur madapago di julu di tabian ya tu dia hamu saluhuk na mga laka pinoperi ibotan niyo pohok eri disima hamu dabota parsaulian sudah buati mahami at kerajaan yang baru jadi dihita bona suhutun terlumuwi alanung maro pinoperi na baru tay ibotan niyo pohok ler mana noba-noba hamuna sah suhutun las dibasah nasida do dalam nasida manukole di barsar matoni natuatuato asalau hita lahu mana benabe nasida sabenaudi sabenadengkan mariten ulos sitorok rabu ulos nagajak pasahaton tatu nasida hite temai tanyang tatu debata anggiat gajang berita gabe gajang berita horas jala sitorok pinopar saluhuk na pinopar na beruton amang namalo nami asahu sabe-sabe hami pinopar na boru namion baik namang dodong sabi-sabi. Tasongono tula. Ake pribad. Lumo biabang. Idok roaku memere waktu hita. Oh, jadi kompenong nami do. Bamule ate. Akarak itu. Baik namang dodong sabi-sabi.
ibere nang ibere. Nung awapayag kami sabi-sabi Tuhan na. Sayang giyak mamarhiti tang yang nami. Diapeo de batama di hamuak kadua panggabi ang parhorasan. Nang akasitiro pinopar. So ngani mesak kami kerajaan yang boro kondak sabi-sabi no kubasahat kami Tuhan na. Wah, dos marata ka amang boro. Tasimpuli na ulot tagya. Masimpul kami di. Tay maso tatalo sitiu na. Julu badar kurasa perjabar. Dia muna pada meja nami. Perjolo upe suhut majo. Buat kamu sini. Alang masuk nak kaningan udah berdua kan? Do tanggal suhut. Do tanggal suhut. Upe suhut jo perjolo. Upe suhut. Dalo jo. Dalo tu ya. Nyon. Tanggal suhut. Dalo udah. Dewi. Oh, rasa. Betul, baru. Mula tema dia mudang kiduli namin na di lega dongon. Ala takas do songonen do kanino ngayon. Ala perjulo kami minta maaf di suara muna di bagas tikyo na lahami songon naga terlebat na buderi. Jadi songon di hamuna lumubi bona hasuton ang kiduli namin. Takas do di taboto di pertording di pertuturate. Ala dua hita sana nungay. Tarsong dia perpiak na. Sadya na namahamin na sa bona pasogit madjalon. Tarsong ni mabo suku-suku namin. Ulate. Sadya do hamuna. Aduh ni. Pertuba. Sadya do tanggal suhut ma japar muna. Dia kan tanggal suhut. Jadi ido tutu mulununga songon ido sinitahi muna dan sinitahita ay godang tuay laut dus nirwasi ban nasaw. Mula kami siyan po napasogit dus duroh namin disi. Jadi sila ni marihita na siyan po napasogit. Alanong di pangkuran ng godulita hita tangkalan suhut ba radi may hita majalo dison. Tajalo ma. Tanggal suhut. Ini kan tanggal suhut. Daksongoni ato ngapara tersogono sebega jojor bona perjolo do boru ni tulaku na dua Ido nang sa kon sa agorahon. Boru tubuh perjolo pasajo silaban. Silaban sa perjolo. Silaban ada muda-muda di tonggo aja tuturun dong nih. Silaban perjolo. Silaban. Oh Maria mudangi boru sigaga tutur daba ruku perbagi apa Sinaga. boru ni tulaku mah Sinaga sana, sinaga. oh asongono tapi jo raja ni hula-hula sadado nasida boru suhu Boru suhut na limay. Pitu. oh lo Jabar Tuhan muna Tuhan behana. Rasa studio nama. Abang nama nami. Inawin na multio bila tu panuhatan. Bedang majo studio ras padu butuh kesehatan. Mari duhatta mauliate ma dihita sa luhut na. Di ulaw na uli, ulaw na renggan, di baga sa salaryon, di ma di pertua ni natuatuatta oposisyon. Di patudu, jala di leho de bataro di kita. Sada silas ni roha molo petung, di bagasan na marhabot ni roha di kita. Alanyaha, di leho de bataro sada ni roha di kita. Yakka na mangulahon-ulaw ni iman na gabi silas ni roha. Ang iya ma, yakin na mangihu di ulopta, baka tulan na riyon. Lam di tong de batama sada ni roha di kita. Sa luhuna na marungat tubu, dohot tuhamuna akka boru nami. Di hamuna bona dia suton. Di sonjong-jong dohami donga tubu muna siap peparan dia
ta dat na pucu. Ima dinang takas kuberi kami nung ngabustang na 2 tahun ima opusu si dolion. Sisada lungud do kita, sisada si tawonon di perdalanan ni pardongat tubuh ni. Alani akkaraja ni dongat tubuh. Tang pola gajang dohonon nami. Ay postorohan nami. Mulai dung marujung na tuwa-tuwa. Sahat na sugutan. Nung ngagudang. Namadog hata apulapu. Hata poda. Hata nauli. Dohot hata ni debata tuhamu. Tandumobi ma siyan akkahula-hulat kita. Imat yokpamu. Imat yokpamu sa lumut na. Dinamadala ni ngolumunamu. Dipudian ni natuwa-tuwa. Alas o tinataban namin siya kami na mardok siya kami daw matubong muna. So nga ni hatan di bata nga mardokon. Diyak ka na mardami so nang do pasahatok ku pasu-pasu. Ala ni dihamu tanumobi di tubuh ni natuwa-tuwa. Akka angki, akka ito. Marsakap pa mo di baga sa tikyom mabayan sa ulaw na bang. Adat nagog. Di partua ni na 2 tahun. Ima dalam muna lao pasangap pon ibana di ujung ni god. Alay na marsakap do kamu nalaho ano ni debata tu kamu na pasupasuna. Dabban ni nang tinalo muna. Nang siya dalo muna siya akkan na lao. Pos maruhamu. Janom muna may maritahidi at katangiang ni na marulong iroha tuamu kan lumobi siya kami yung at tububula. Alay hula nido. So, gabi martua hamu marsugo. Iko sadama hamuna, boido boru, parjolo, boido hela, abalagi anak. Alani, marsada ni roha mahamu, asa rapota pasu-pasu hamu, siya. Amat dari bata. Di baga sa tityon, anong nahubuak kami? Gati ni ilumanetek. Molo pitong songodian nun. Akarajan yung atubuna, boy hukat pahami. So, itong diberik kamu, ala ni gulang na. Anggo naman upati lot kay baga sa tityon. Tang tarbay kami, ala ni ihunami. Ala tangiyang na mapasaton namin ko di bata. Asa dihamuna lang ditabay. Akka sila roha di pardalanan ni ngulumuna. Danggadang bedonon nami, upasat kami mga tu. Nami, paruma pareme, dohot ang kiuli nami. Hidup nakin naung di paboto kamu so sitang henoto. Tutu ngabe marpohop sa anak, marpohop sa pore. Alay ay umrope tugal ang susuhot. Nyan ang kusakata, banay mo niya jurusiko. Alay di bataro na patulusot. Doon na patutuhon api nata ingin ka. Jadi barhiti adok di hatan ni natar surat indok pasa dalam buju jauh baca lahapo si bana potrehosa. Jadi inarhatku dihamuna na sa suto. Songoni pe adong hupapung hami songon padok ni para ni banak song gatini ilumanetek. Dangalani gudang na dangalani utik na. Sedok dupak hamiro mengadupot udah tadi tikyo. Jadi songoni pe dapat pahami otik mana gudang saya nama masuk di bata tu dengan nama pakai muna songoni basi dorong nami sian kami na menedusure Saya dongat tubuh muna. Saya lihat na lulu. Laho madabot tok kamuna. Marhitehon barzung nguluon ni. Amat tanatahulong ngaon dinasari matuaon. Ima opusu sidoli. Sidoron nami perjolo. Tuhamu mainang. Molo idok nabatua. Molo ama moding merujung. Maponggol masih ngajujung ni enak. Molo ina moding. Matoppas ma tataringnya. Alay saluhuk na ina. Ala kristek behita. Kristek donak kami. Dang adong nasotar patu pada bata. Molo molutaon. Daging taon. Punani debata doon.
Lomoni mana do sa di hari kita jowonna siap-siap mahita di sini. Ala nunga barjolo neon marujung ngolu madabot Tuhan. Sidohonon nami inang sabar kamu. Pasahat kamu dirimu tutuhani asa Tuhani dong amuna. Nalaho manukol-kol amuna di sitaononon. Unang olo hamu gabe lilu. Molo lilu hamu inang susah doang kapaparamuno. Alay molo di bagasan hasehatot doamu. Paparamuno pe las marohana. Holano sidoron namena say soruma dua mahamu tujuan nyarion payudut bahwa pusat tu nabar di depan rono. Imatang yang nami. Nang semoni di hamuna akayang akon nami dohot boru ni amatta nawa sari matuaon. Parjolo luluyamu hasadan ni roha. Sungod dia do mga luluy hasadan ni roha marhatanit tahamu unang marhatanikku. Molo marhatanikku hamu dang arong dapok sadan ni roha. Alay molo marhatanita barat tidus marawamuna. Mayanang nasungod dia pe nalaw si bagiyon molo nungdos roha. Dapotam may bagiat na paso-paso na siya di bata. Ope pasada hamu marohamuna marhatanita mahamu unang marhatanikku. Saya ditabay di bata matong dipudian ni neon amanata sa holong neon. Ditabay ma di hamuna hahipason ni pamatang. Tugar riparton diyon. Ditabay di bata di hamuna ka dalan niya pabaga. Nang pediak taro persirahan niya mo. Totong di dungane di bata hamuna nalaho mga luluy apabaga na lomaki. Laupak yang muna di panggulmiton ni malumuna. So ngoni masya kami sa luhuk na mga rarobian kita na mardongat tubuh atong dohonom ma hata pasupasuan asa sa suluma sa matidogo tuburtean tohomay di rodang di bulan. Nung ata bayan ulaw ni amat tanong sa harima tuaon di amu sa luhuk na tininggalhon na paparan na. Leling mahamu mangulus sa urus dalagabian. Tetong mahamu di paso-paso Tuhan. So anima siya kami. Nuay Kagalang muna sa luho na. Maulatan ba ni Tuhan Roro sudik kapargalang muna boru bere bebere. Ima di partuat ni layon. Ima di namang idutang iyang. Di hamuna inang bao. Di habo ni rohamuna di lungon ni rohamuna inang. At si do na marsirang ninna ka ama na mabelu. Dinway nga ditinggal layok ka winang. Tumagod do idok ka mama na madua. Tumagod do simulo amay mate. Siya nakay natta. Ay molo mate ama. Kurang do mga rado tiyak kagaling na. Pas do memang yang Alay molo ina. Parpuri. Turedo sudia kagaling di bay. Bodo di barabiti. Jadi hita wena kaama. Tatangya ko si molo hita ama. Harus menggolo siya nakay natta. Kapanjang umur rumah hita sa luna. Jadi hamona ina. Napas so na ni natasura rumah tangga mo. Iko sinirang ni hamatiyad do. Dita zalo di sirang ni matiyad hatan ito at tamadok ko. Jadi boda mo pajupang haduan. Molo por siya hita. Di harajaw ni Tuhani. Por siya mahita di siya. Jadi ako tado pinayang na tuwa mo na layaw. Jadi hamu nak kaya nakon nami, bak kaya nakon nina duong oposisyon. Per kamu ma inang baw, ngatong badua kajang murna. Jadi kok kamu nama narihonon. Jadi sadar hamu na tuwa ni layo oposisyon. Asalam taba umur ni inang baw tujulanon. Jadi kasu-kasu hatta mahamu kabinaparna. Saya dabotan na paglo ma dabotan ngolu di dia pemaringanan. Di pas-paso hatay mamu sepat yang makumur muna tuakar ini mangihut di pas-pason itu hatay. Jadi song ni mahami kagalang muna boru bere bebere narohami madabotok ka muna. Song ni penon di haroro nami karaja nami raja ni hula-hula ro tabunguhami lau mengurupiah muna ka hula-hula nami. Tung sosadia penon nau pasatami ima naurok nakiboru bere bebere. Lasma roani badamu, lasma roani muna. Majaloy na nagsipatan nami.
tuatta mamanggohi akapasapasuna tuhita salutna luboy manang tuamuna hula-hula nami saluhna. Jadi song nema hata sian hami boru bere do ibebere. Mola di mak. Jangan nami hami. Ganti ni ilu manetek. Tuwoda hasuhuton. Bay namang pelu uning-uning kami. Sengget metutu songon hatamunai. Sengget ma saya tu bibu matarab roadi tainangon naung mabelwon. Tong soni dohot ya kaya anak kona. Sengget ma nasudah putar rokap. Namek met ibu-ibu rumah godang tu pahon ni amat ta peringat besai. Nasoni badi hamuna boru nami. Dere rumuna. Nalau yuk kamu do songon gati idu manadek muna bertuhan hula-hula muna. Asa tuduluk hamu dapotan aik netio tuturuk kamu. Tuduluk kamu dapotan pakai dan lomak tuturuk kamu dapotan aik netio tu pahun ni amat ta peringan basai. Alani i nang terdokon hami mang sodi gajangna. Holot hata muliate ma sian hami wone suton. Cibruk boti hami. Dus maruhat tatasi puli mage. Kurasa Jadi- tang lebih rasa mang tua dulu berjolo do parjabar asal si puli. Idong. Dehamuna pada nami. Ala dison aripahani sude na manelu. Perjolo pasa majo sasap. Jalo opure, topure. Panasap, panaboli, bonia todi. Panasap jalo, opure mga jalon. Non. Panaboli, jalo, dos roh hamunan nong da. Dohot simerjuki, ido natari. Panaboli pasat, dam dobe. Astu boru na do. Baru sisa lo PPI pasat jamang. Nemer ngingi. Olo pipi. Pertuduhan may. Dalo ba? Boru bere. Homan no pasatu tu boru tanong. Baru bojo soba tu haduli nami paruma. Soba tu haduli nami paruma. Soba jaloma amang tua paruma. Las pasa do boru bere ido rasa teh. Pada nami olo. Kasa do boru bere dah. Baru soba tu pareme. Tu pareme soba. Soba tu pareme. Las pado saat nong da amang tua tu boru bere ni pareme.
Baru goting ma tuang gilu nami datu surion goting. Nangap. Goting tuang gidoli datu surion. Baru bere. Baru goting tutukok manoru. Goting tutukok manoru. Tukok menurun ya. Baru goting tu ang idol namin butar-butar. Goting tu ang idol namin butar-butar. Pasahat dong, baru bere-bere dah bang udah. Baru pasahat soba tu haduli nami peparan ni mga Robian. Kurasa peparan ni mga Robian home bang tua mendatau budak kamu nak. Sore nunggu dang adong ison rumah gor kama. Jalan pasahat tu beruta bere. Tu sigukuhi soba. Soba tu sigukuhi. Las patu pahamu Oh. si gor bere. Budi todi. Soba tu sigukuhi. Sigugui. Pasahat soba tu haduli nami sigugui. Adong do? Oh nyon amat tuai. Pasahat dah waktu ada do baru bere. Soba tu rumah ijuk. Nah saat dia abang tua. Soba tu rumah oleh. Soba tu rumah oleh. Adong do rumah oleh. Molo dang adong rumah oleh son arman caloi. Ala adu berbeda do rumah oleh baru nolong. Adong dora boru bere. Bolo boru nak adong dapat ri. Bolo rumah oleh dia udah. Unga. Saat soba tu rumah oleh. Lanjut teman. Ngasai be siapa para ni mga Robian. Tak saat do pe abang tua rumah oleh. Rumah oleh. No jabar ni dengar pada nami rumah oleh. O jabar ni mana do odang berpada do pe. Alai bodoh jaro. Ala berak kudoi. Di dia baru kuda kadi. Baru di rumah oleh. Baru di rumah oleh dia kan budak di sana. Ini rak masuk doh dak kanik kita. Abang tua, tang doh berbadan kita kan. Tang masuk berbadan. Wah, nga rabutan sudah percabarak kita. Dan masuk tu benak kan yang dengar beren nak baru nado. Termasuk baru nabe becer masuk tu bete. Nih. Tidak unggul tio tiba penghatan badang matu. Tio los bedu matu hatan. Pasahak ma tu boru matuai. Boru matua. Si matua ni boru. Si matuan ni baru. Pertikenon Berduka cita do di masyalani pangalap ni Tuhan tak di lain ibon. Di hamuna para maku. Bagi amu paraman.
itu tulang serah. Ho nama ama di keluarga muna. Manang songot dia petulang. Ho do mangarap pengosude terlumobi paramani tulunai naso sohot sialani totong ma deleo tuhatta di paramani sehingga matur apa rokam nasida tujoloson. Jadi songoni penang di haroronami katulang nak sudah inna pulung nang sesakup balia nang sadia pabenan nami ba tu horas nama hamu majakon tujoloson butima Gabi yang ber. Silaban baru bari Sinaga nakani ngarupain na sida. bagi dan sinaga anong panina lagi masuk. Mau lihat ma di hamu raja ni hula-hula nami. Raja nami rodo hami sia simatuan ni borumuna marga baring pikisan kota cane. Raja nami molotung ngoti kusadia benon na boy dalan nami manok pakai hamu. Dohonan nami tu rajai asa giat tua katiki-tiki naneng ro boy belga pasahaton nami manuk pakai hamuna martami yang merajai tu tiki-tiki naneng ro asa boy ubelga lau pasahaton nami lau manuk pakai rajai bolo tuk songoni panon na boy pasahat kami mangurupi hamu balas marohani daging las marohani todomu imadohon nami rajani hula-hula Boleh ate. di pasahat kami mau saya tiburiban nami Arito na. Kan iburu sinarito na. Tung songon pe perjongjong nami raja ni hula-hula. Las maroha di badan, las manang rohan di muna. Las di bawah kami do. Siluan di tangan nami. Dalam nami manopayamu raja ni hula-hula nami. Tung songon ipen non. Otik susadia. Didok hatani nama tua. Godang si butong-butong. Otik si bernetodi. Molo tung so otik susadia pe. Naboi terpasat kami. Dalam nami manopayamu. Totong mabawa kamu di tamyang nan. Di tamyang muna asa anggia tu akar yang ro gabi na hula hami siro nanggung papahane hami martamia kamu tu amat tore bata asa tu horas na hita salut na tu akar ari-ari naneng ro didok hatin nama tua asa bago do nama halto dulu doang do nomor rowian otik sesadia na boy taparatami atau ngamat tawe matama na manggo hibas basuna sino boti hami rajani hula-hula Saya pasatami jo siluan namion. Baik kamu mah no opertusi. namporu di pasu-pasu Tuhan. Songon hatan neme tua madahon nami. Asa bakot namar hal toma ede kata dirubian. Horas mahami hasudo nama jalo tugidu gebe nama hamuna boru nami napas haton. Madu tu. Kurasa percaparan nama te. Di hamuna apa nami. Pasat tamuzo perjolo tu silaban simatuan boru.
Silaban Aritonang Dok Baribing. Silaban Baribing Aritonang. Tolu do na masuk bapak si polo do sinaga anong manina lagi. Peter aja ima. Studio nak. Kurasa ang boru hamudo alhamudo. Ido. Amang nama lo nami. Ala na usiko pami masih do raja ni hula-hula nami. Beda mang masih studio na. Oras, oras, oras. amang buru si Raja Manalu nunga tutakas di haroronami di bawah anak kanat tulang mudo emena merludu asangkia merludu agabion merludu amoraon merludu nang kasang apa di hamuna di paninggal ni amang buru namion lain namion asa son hata nilai itu amadahon nami asa firma boki baul pacalongan firma tot di muna saluhuna si Raja namang buru nami lucu-lucu mah nang kapang ngomongan. Ima tutu angkup ni nauli na kupasa hatami tu hamuna. Dia kahata panggabian hata pasu.
Nanang si pasaton nami tuhamu na si raja na mangguru nami. Dukom marujungolu lain namion. Nung atong matsagurang radi calohamu. Akka hata pasu, hata pura. Tuhamu na sa luna paparan ni napuruna. Tanga balaga jang berono nami tuhamu. Peopamu may, ulahok kamu may. Sada mahamu songod dayo naik. Unang merdua songod dayo tua. Tapak ngaru gogo narimitahi yo. Tapak ngaru tajom narimitahi di gogo na. Idoleko. Bapak ni Fitri nang dia murcu dia kabere. Tangarong naso tertu segala sesuatu apabila kita bersatu. Mangulu do bapak udam. Ipas inang udam. Songoni nang uma. Songo katak kisah kanihatan itu ulang. Moludus rohamu. Dipaninggal di bapaon. Napok pasu-pasu mahamu. Jalo muna siap debata. Marhiti akahay pasu. Marhiti biholama. Nagabi ama. Menggati bapa nang jumulu di alam tuatau. Disilas ni rohanami. Laiku diakai botokup. Takas do nabuderi. Ditunggu reja. Dalam nami. Martangiak tuamat dari bata. Naik pasahatan nami matuhamuna. Ulus panggabi. Tuhamu sudah paparan ni napurunan. Doh paparan ni lekon. Radi mahamu majano. Ala nunga saha nakane kan ulus sabu na budar 2 tahun 10 no. Nunga saha bisa ada imas. Ulus sabu ni lekon 15 naina si pasaton nami. Radi oh nam coba. Mari madiamu amak padde nami. Sono matulang. Ola di jalaho gondang ni Roma akabe remon majalo tujuluk. Olo. Dalam gondang ni tulang. Ala marmula rin nagabi marmula oras diamu padde nami. Bedamang maso gondang mula-mulai. Plus baru matu gondang sobay. Ya, lah. Mau lihat padde nami. Naing mangaliak mahami. Lau pasaton ulos turaja ni anak konanya. Bamba musi nau bartusi. Iya, atau mana tulang? Lihat sama. Guare tulang imang Ustaz. Jadi ngasa penak kami atau pasahat kami ulos turaja ni anak kondamion. Bain bamusi nahu bartusi. Iya, bagus.
Jadi enggak. Amak pate nami, asau pasatami, ulos nagajang ulos situr aduan. Raja ni anak ko nami terlumuwi ma, tulong at tubo ni, like ko nang jumulo di alap tuat tao, pan mau musi na partusi. Jadi manang na urang gajang. Suatung manarita bayaran na di muna. Martangi yang mahamu tu amatan na martua di bata. Asa tu hari do tikki na bangihut. Buih lebih bagak sanon. Ucangap sani. Patu paun nami tu amuna si raja ni anak nami. Horas mahamuna si raja ni anak nami. Horas mahami hula-hula muna. Mau lihat? Mau lihat raja nami. Raja ni tulang alay-ala asa sehali mangalusi hamian nonga. Di pandohan ni raja itu akka pariban namu werik kami do doiso. Pasat tamu mau jauh partikiat tu nasinya. Kami sian omak nomor periben. Son menggatini ilumanetek. Nang pola werik kamu sian nilai hebengon. Alai haroro nami ma. Werik kamu naturut berduka cita do tu ebang namio. Mau lope. Songod dia pe otik sinamot ne terbok kami balas marohamuna las marohan etor di muna molo tung tugule petong benom nungonon tonggi ma dia muna matitu molo petong tusira asim matong dia muna matitu sokon hatani na matio mas dia nokku bagot nambar halto horong na nambar rubion horas mahamu nama jalo tipas na hami na bangalian matitu maulate ma dihamu raja nang baru nami mergemran pariban dulu pariban. Jadi samuni daw tuhamu para musik nami. Alapas hatos nabong sa utik ko mahami bamazo godang na ubartusi. langsung mak tu ata tunggu raja tanah udari dihamu kang burunami songon ulos song nasipakati na budari tul pasat tundul semahami tu para kailangan nami baik kau ma musik nau partusi Ramo, alap kamu.
bulan 10 jari-jari untuk si majujung nami. Roha minganda botor rajai. Marlas roha marlapok pusu marajai marjalo di aroro nami. Sidok boto nami rajai nami. Atur hamuma perbaris muna asa rohami. Manobba manyu niu rajai. Gabi mak. Amang nama lo nami. Lau roha hami maniu niu huk manobba rajai tulang nami. Doh akan natulang nami on. Bain godang sobai. hula-hula muna war kecilaban. Tulang mangyuk muna nang paribammu. Di papena muna di narohamu manopa-nopa. Pola do marbunga-bunga tangan nami. Bangido maami tu amata na martua di bata. Sika ni nak pinasa munai. Di balocot Tuhan ma itu hamuna. Marite-hite sinur na pinahan gabi na niula. Terlumobi ma dia kamereko. Di nasarana putar rokak bobe. Di burian ni lekon. Terdibatu dua Tuhan ma. Akar rokak na burju. Tuhamuna. Molo tungarong dobe akan nasora potan. Hagabion. Di lo Tuhan ma hagabion. Dia kapar karejo petok tong ma di ramoti Tuhan. Oras mamuna saluhuna. Si raja memang guru nami. Oras mahami. Hula-hula muna. Amak pada nami. Jolo jaloro ay malutung songa dia pe. Diaroro ni akaberemon. Pinoper ni anak pinupusmon. Pasahaton. Soba diuhum nami tuhamuna. Soba diuhum ni na pinupus ni aka. Pinoper na pinupus ni tademon. Las maroham. Marohamaho majalo di nasida. Pasahat tamu. Pasahat tamu. Ajarin to. Isomma tulang uka hombun. Disomma piso nagajang.
si sadaban mahami sa luhuk na di berada tutay. Tulang ta. Jadi nung takas di pasata mo tula-ula na. Ala takas no. Ulaon ada tulay na miyon. Di ba nga sa partikyanon. Asasa nauli sa naringgan. Pwede mang mahasatani. Padu mo maatu si Tio Tio. Horas, horas, horas. Alarang sepul tulang nami silaban. Pertikenon di pasar tami. Hula-hula nami. Sitanggang sebayan sampai tua tunai nangon. bidison hula-hula muna para kasih tanggap. Manang parna boru bere na adong di daerah hon. Soni totong do tulang nabi, imana kadengani tulang si hobbik. Soni matotong perjulu-julu do horon nabi tu hamuna boru nabi. Molo pejolo habi jolo pasti takasan. Tersingo tu pakatayonta di bagasan sadarion. Pai mahuma o pasatai penuh waktu tu hamuna. Jadi dihitana para barangki. Ido dengan di bagasan pasong ngarindik kita di son.
Asadul surat tapasatok kata dauli. Hamuna disor. Gabi ma jalah horas walau gado surat tatongan. Anda boleh kami waktu Tuhan buat keburu nabi. So ini batotok Tuhan buat kayak tulang nabasa. Wala tiba kabang baru. Akan ingat nunggu hubatu julu hataku ima di haroro nabi. Di parsari badun ni lain nabi. Adong do di wana kainata. Eme na olo marludu. Dalam nabi mengadupi ulauta di bagasan sadariop. Dalam nabi dari martabi yang tu di batak. Disaluhu na akasakap mirohamuna. Disaluhu na kaperencanaan muna. Asa berludu penggabian. Berludu perhorason. Tupahon nio puta na bertua di batak. Tuhamuna 7 luas saut. Tusawani pejempet di hataku. Tersigot tu yang berludu. Lasmarohamuna saluhuna. Bohatu yang tonggora jahita tersigot tu ulo sandongan na merabu. Anope watahok kami. Hata nauli majolo pasatami Tuhamuna. Hamuna saluhuna keluarga besar nilai kon. Apalagi matu anak dohok tuboru. Nabudari ka horokon. Saya ada catatan mon hari na bersejarah. Omma sewudullah pagi bulan na. Di bagasan om pason nunga bewe sikop are-are nilai kop. Di goare madihita baru ujung bulu. Anon suatoron tamay mana. Dang boy be imana berengota. Ala de perlu dituntut Tuhamuna saluhu na ketabahan. Harus tabah doamu boy menerima apa adanya. Dan adong nama botos sakap di debata. Bahkan ausan tinggal kumutan tinggal mati. Tak kumutan tinggal mati. Omma sebagai umat na beragama perlu dihita ketabahan. Untuk tusi pemuse adong dobel gani rohangku saotik di bagasan pason. Kubereng tu kapal rindik doa murodo sudi pinompar nilekon. Idok nama tua tetap marotazom nar betahi do guguna. Margogo do jolma asal padus rohana. Di paduluan ulus si pailo ni pasu-pasu. Ima ulus sangkok di hamuna akka bere nabi. Godamna nak kadingan amak kata yang do 410 mah. Pasahaton ulus nomor rabu mahami tu bere nabi on. Tidak rohak ngom malah ngom potro partusun alai bulu bui. Bolo boy do peda. Kita do mangalap ulus ta tutulang tara. Ala dairi do on. Bolo boy do pe arang-arang dairi baju boy do kira-kira. Oke, boleh ada bang. Hugo Kihaye mado atau pasa hujur napagoma dijulu di tabiat. Manang tu dia pe hamuna saluhuna totong ma dapotan parsauliat. Hau di bakara main na batu magadu-gaduna. Di huta
manang di pangarat tope hamuna saluna anak doh boru dewa tama totong naman domani hamuna. Matutu. Kupatuluh hari masuk sahak patuluh awon di tahu tuba. Nung masih kop laikot di batu pahamu anak naho parto pada tota. Saur pahamu saluna di pasu-pasu di bata jahuba. Matutu. Jadi habis pahami hilalarohan nami pas atur nai pacara habu boru nai berjulu buah boru nami. Habu sadahata pahita boru bere nami. Sadahata pa atau tutulang tama. Tulang. Jadi tutulang nai majolo si hoping. Alay adong soron nakkaningani. Perlu dotong na budari, ikotong tatong koraja na budari, adong hatatan na budari. Apalagi tulay nami o puester. Mangelek majolo hami lae. Alatong do hami monana hami do ujungna. Molotung pedisok kupatu pahamet na hompartu berenotota. Sian hamuna hule-hulen na marhamarangki. Bahalai ko puester di sodo no eka bule. Boido uliramu. Boleh ate maretong perjolo majolo pasatami tutulang. Marga si hopping baru peno selalu tutuk kamu siete. No. Siak kami tulang muna. Narondo kami merduk ni roha. Imanang perjolo. Ibabere manang naang boru nami. Naong perjolo di jo tulang bunga. Ibe di burian ni amang boru nami nasari batuon. Ang giyak ma di basa Tuhan muna. Yak kehagabion. Amoraon nang hasang ngapon. Suak songoni do di anak kon ni amang boru namion. Di tujuluanon asang giyak ma sada rohana sada songon dayo naik. Songon pinabuhi terpasat kami. Songon hata pasu-pasuan. Tuhata ma pasiko pasaluhna. Jada didos ni rohata bang boru. Tulu masyak kami ima ulus. Parde kami. Songonon. Dalan na. Sobo sihon. So taon na baron, rekoma na kunajabon paturi-turiaw. Jala omma dama. Nakribo mimana, omma dama. Jadi saya berjolo hamu. Suktat berjolo hatakko. Sudah mu paupuku. Ingok be hatakko. Mau lihat hidup kamu. Ano mereng tik kita tulang. Di umur hon, boy piauro di parmate ni. Sabar kamu. Amang. Tarsigo tu ulos lang tinutuon ni Raja. Radin mau disi jalanak katabayaw dak parhoro yaw. Saan? Ilo tulang. Tulo do. Alay hatakon. Pahapalhon. Ulos na nagsipatatok kudo. Pahapalhon. Asa atuk kapal pasu-pasui. Susudin pa hukuku. Pinopar niya ako sa linahinan. Imuto ako lo pasu-pasel. Ipaulos ko pa. Kung ikan di laut. Bertemu di dalam kuali. Baik kamu dari Burijo. Mga pehonulus mahami sa unari.
Kalau pian dokyak kami masuk hamuda hulu nama marangki tong dohami. Jadi maksud tu di si asa pardana nada tak. Totong na pasahaton nami tu hamuna akan nahobar sesuai do tong gorajat tak. Jalan di laiku bereng laiku nadeng gambar roha do. Nasaliling non kaliling ko hutan daleh. Takkan tunang do kokot well. Betul-betul dohona baues di pasu-pasu. Pos baroham. Habi tulang musaluhukna. Gomos tu pangedon nami tu debata. Nunga gajang bedalan-dalan itu. Nunga godang be sirani guguto. Asalam ditabai debata pasu-pasu na 17 tahun diho. Terlumu bibatahe. Digajang diubur. Ditorok demi nopar. Gabi dinan diulan. Sinur di napinahan. Atong debata matotong na pasauton. Doh na pangaleo sa luhuk na sakap ni Rohab. Asabu tok ko para lupulog dalam malas rohadopin. Manguruti ko luto tuak kati kira na ro. Dia kada huwag kami berehasian. Sesuai dus ni rohantar na budari. Tulu do ulos. Molau mangido tu hamu na marga manado. Hau mamabe akon alay sada majau tu apa Esther. Na dua nai piakok kamu nama asalah. Jawi ko biho. Lama jo selubuk naik coba pasal tulus sampai tu bernami nurni bapak kawan. Pasu tu apa Esther perahu apa? Pasu tu asapas ada haduk kama tanggo yo ilobuk. Pengkeng saat tu sahur batu apa uhud pairing pahopu. Gabi majalah horas sebonang-bonang mak. Sudah uhum nami nang pesipen tangan nami na susah dia. Obar di sia kerja nami nalarono mahami. Pergi longom nalau manoba rejai. Irwa nami badikan hamuma pertording muna asaro hami manobot hamuna akar rejani ulah nami. Dibuat hami. Di hamu bermusik nami. Hatani na batura dokon sobada merhula-hula elek marboru manat mardoat tubuh. Dibawa seperti kion. Dinalah bersoba nama hami. Turajani ulah nami padamu so godang soba asa bersoba hami itu ang naga.
Ima tulang songon sobaliuhum nami mereka pun kerajaan hula-hulai. Songon itu tulang nabu terpatu pahami si kurang ma pinasuna. Larung becorong miki coba ringka jo mikon permusik nami. Ima binanong roha mano pahami di bagas sa sadarion. Kalau songok kami ni hula muna memberes situasyon anak nasari batu edupe tak sampai songoron dan di bagas roha nami. Alay hubirek kamu nama hubirkai masa lu na ukap ni roha muna. Masay perlu dihamu pasu-pasu. Gabi di sopa-sopa hamu habis sa luhuna. Songoron na batua dihutur dakka-dakka balik di kadebe-gebe. Roha mano pasok para pahami. Uhud mardong akebek. Akabang boru na basa. Basado di bata. Pos marohamuna. Naolo pancalo paso-paso do may do paso-paso. Dapotan paso-paso. Paso-paso do di bata mah judas so. Gawe na diule muna. Sinur na pinahamuna. Ipas sabuna sa luhuna. So ni majo hatan nami molutuk pitabay katulang tabay hamuna kahatan uli. Sadahata mo ita, si sadahata mahami abang baru. Gabe dito nga ni alamanon di pisoy hami hamuna nang nakok makarajay tutukan di bagas nami. Kubar di si lasmaroni rajay majalo di hata nami i sidubot hami kerajaan ula-ula. Boleh ate mak, ini benes tak kau kalak seorang batua geleng na asanak kok do pertongan di bagas. Itu memang tulang. Ala ada situasi do na mengatur mulai pesongoni persa ni napurati arto hamil dongan dari naik bertami yang tu debata anggia mata pasu-pasu di hamil asmarohan hamil di sisa luhuk. Pasahat ma tu tulang tentu. Pasahat ma tulang ru ta shopping. Oh ido. Oh, dan dosa ada be. Oh, terus kau bertulang nabi. Terus kau bertulang tak. Hola tu hamur birakan sahat. Tulang shopping nina, tulang robot. Abang permusik nabi. Ala kasih pulbe hula habi ka ada tahu partu para tonta. Bedabang ma hasahatan ini do si tio-tio. Tuhamu nama tuan hutan nami bahasa tahu bertiga tuhamu na. Mau latih di hamuna bonani hasuton nami mereka mandalu. Alang ajuk pa permanganon siswa itu tunggor raja nabo dari dihita perhobas. Terlumomi mani hamu baru ni asuhuton. Asa tababola joti karlau dula. Adia. Di dia baru nami guluk ke jostok ke John itu. Dihita bonan asuhuton. Disok kita jongjong lauro pajalak kita. Namar holong ni roa asa maratapak kita zalut di zon di dia standar roja pra udah pit sojo laro jalan badabang ma bodang nih.
Cita Huriata Ali dong susah hati ala dong do sabat rupa edetang kalau pada dihan secok ke negara monemak Kamu
nido tuito niba sian ima pungmata dohot saluhutna mewakili gerejata naturuk dohami berduka cita ima di parmodingni layon disialai itu bere saluhutna hamuna pasahat hamuma dirimuna tujahoba alana ido pangapu jala ido memang saluhutna na pitingna tapi kiri totong mata pasahat dirita tujahawa atung otik sosadia pi anongan na boy tapasahat itu sian bungatai marlas ni roha mahita mamuji tuhatai jala onma apulapul jala tuluk berduka cita nami tu itoku saluhutna keluarga nang akabere saluhutna songoni mahata nabuh pasahatan tuhamu napar musik nami bekamu majo godang dehami naho partusi asa di dalam kami Pamoron nami Imam Margamanalu dina sehari madua lain nami on rodo ami tutu di bagasat tikon mata foto kamu aka bere nami langsung disoma di buah kami eme na olo maludu anggiak madutu maludu panggabian parorasat dia muna gaya itu tulang suang songoni ma do poraspir asa firma poki baul-baul ma pasalongan firma to di muna luju-luju ma dalan ni pangomuan laos maruduk tu si akawang koro di bawah kami muse ulus sitorok rapu ulus nagajang anggiak ma marhiteon ulus nalau si pasaton nami tu amuna kasih gajang umur mamuna tujulan naron jala si sitorok pinopar alani yang baru sesuai do tongkorajata nabudari
tulu do siya kami bona tulang. Namalo nawi. Ala nang pasahaton ulos sitor ora po manami ulos nagajang. Tu pargalingon namin bekamu mana upat siya. Dua kerja nami dan sudah na pulung nang susakot jadi pelia. Dan sudah na nami kerja nami melepuh kamu tungtangan tung seben tangan nami na susah dia. Obar di mengeradi mamu asarohami lamar soba turazai. Dia muna. Gabi ang bro, gabi. Pada nami pada bang majo godang sobai asarohami mar soba turazai di udah nami. Tulang nami silakan. Badawang masih tio nas pada umat tuhasalan na. Ala dong sipul si jalo bona tulang nami silaban sonari di pasar tami ma tulah hula namar hamarangi manurung baribing lubang gaul libong sinaga dihamuna hula-hula nami namar hamarangi partikenon akar janami rajani hula-hula.
Hudi bambu se perwepir tanyang nami tutuhani. Asapir bapoki bahul-bahul pasalongan. Piri bato di mina salu namang baru. Asirnya Tuhan julu-julu manang dalan di pas samota. Maju tu raja. Hebat itu soni mah colo bacakan haroron nami. Sonar pas type itu siapa lihat nami. Tu baribing. Tu baribing. Hula-hula muna baribing. Mengatakas tapado-pado lai nasari matuaw. Hami pe marhitehon lai nami opurama Roma hami madok ni roha alai huwak kami do ima eme na olo marluduk doho parbuipir disaluhut na eme na lo marluduk asa marludu ba ni hamu na saluhut na panggabian parhorasan marludu manang hasangapon tarlumoy manang akka dibere nami asa marludu akka di jodoh manang na sungod dia pe disaluhut na tong di pas-pasu tuhat tihita jadi disialai nakaningat tong bahwa kami perbuat pirma poki bahul bal pasalongan marang tu dia pehamuna tong akka berenami poparan ni lain namun atung luju-luju ma di hamun dalam di panamatan songonima hata siak kami mergabaripin dan ibu runakit gabe mang bro dia muna hula-hula nami sinaga Molo tung pesong ini nak kita terlambat termasuk nih abang buru muna buah benon song ini do akabatikian jadi nuain di naborhat datulangon manovo tuhatai tuamu nasalu nak keluarga saya di Batama akan mengepusi ilusian semalolong muna dau ma akan abok ni roha tujuan eron sen aka roha muna di pasu-pasu Tuhan ma surya kagino parna totong natakut akan Tuhan. Ison olutuk sosadia benon nalahu pasatami songon sikat ni ilu manetek siak kami. Las marohani badan, las marohani todimu majalosa. Pasak mama. Songon ima mau taringok di hatani mer namar ludunakin ngadus Tuhan tas secara hata ita. Mau lihat raja nami. Awang guru nami keluarga besar Manalu. Partu tonggora jatana ubari. Ipare na tulang modo tulu ulus. Ulus sakot guarna songgar nama dokonodo dah. Hanya betul sakot diamu panggabian perhorasan. Ulus panggabi guarna sagabi hamu saluhna. Pidang parni amang guru nami opusu sita he. Iya. Jadi pertordinga amang guru songnom pada saya nambaro nami. Pawar tanah pasah tanah mau lo sakot tu. Amang guru namun akan pindah para saluhna. Taruh kami do uning uning ini. Nebaga kini baik. Nebaga kami naruh. Layon, rodo hami margabariping manabay na kaningan parbuay dohot, eme na ulo marludu, mabuan ulos nagadyang do ulos ito rabu. Asa tong gadyang maumur muna sa luhut nga poparan ni laikon, nang torop pahop, termasuk sa luhut na dihamuna asa makirap siya na daw majuro siya na jono. Majutura dyan namin. Tu akaroka ni aka bereku nasuhoy maroka gabi. Nang aka nasuhoy
naso tubuhan anak gabi tubuhan anak, naso tubuhan boru gabi tubuhan boru. Disialai tolu ulos songon nabudari natahatai berjuluma tor ibotonami ma iyo marhiteho tuhami. Paduahon batu bere nami ma poparan nilai nami on. Saya tu anak, saya tu boru. Ya, apa kenal bulan waktu. Nama dua Gokus Baimao Jojo Sialusan Dison hamia to rinding hula-hula muna marga lubanggal doho akan tulangmu akan amborudu akan aborku saluhukna altakas matu di bastikionong jumulu sarima dua lain amion siat toga-toga muna las toho diari nawi diara sangapon di bastikion patarota mantulan amion tu peradianan persatokinani agiat batok di pudian nilai namion dihamuna saluhuna peperanna dapat batok penggabian dapat na perhorasan pas-pason itu hatai mariti utang yang nihami saluhuna hula-hula muna las diut nimang baru las dua kami di dusun urus penggabi gudangna turun lebar gerak-gerak naik. Obar di Tonggora Jatana Budari Tuluma ulus pasaton nami Sada itu panjang mama godak sabi-sabi. Pinopar ni lain namion. Taparahon makatai raja ni ululenda. Layon sorang do ngasorang biang kuruhan anak. Alai itu mak ning. Dong do semar pikiri. Ala adong do biaka si hari kotono. Alai pos marwani. Rohamuna saya nabatudun itu hatai doka dalam ni panggabian perhorasan molo sadaro hamuna mangidoho tutuhani marhiti song kami sian hula-hula sinaga manangnya kok kamu asanggiat di tiroi-tiroi di bata kamu di nalahom medalanya karya ini ngolumuna soni nang akabino permuna pesaluna olodung di pangaratuan di
dongan itu hatama di pangaranton di batu rumah ka ulaun natama jala di batu duho maka japalan nalomak nalaho si ulaun nasida ya karena sudah pok pinopper di leon di batama ka pinopper jala dia karena so dapotan rokap di batu duho tuha tema si rokap ni todina asa polo tuh pesongono tipis ulus manang apal manang tipis anggiak ma tuata pasti kopon aka pasu-pasui di tonga-tonga muna mangulus ibadat doon ang mangulus todi atan itu hataron ang mangulus todi atau posrohan nami pasatay ma uluson say makira masih nadao maju sian jungonok di haroroannya kapacarian doa katua narok tua muna saluna pinopar ni mandalu noang pe mangaradi mamu akamang burung saya mohon tu iwoton nami dohot lain nami nadua nai hamu manot tu kok wah sadana itu anak kon nama to sadana itu boruna hela munei do boru munei tongon mulak basot pihamu mah oh itu songon ima ngados ramo sopi tuh jadi amang pada nami ala pasahat ulus nama rabu mami tuh pinopar nilai nami nang jubolo boraton baik damang majo marululu bolu totiki Manobahamu na raja nami atipe holan 10 jari-jari uduk nang sumajujung roha mi maniuk-niuk manobahamu raja nami marlas roha maruduk roha ma rajai majalo di harorona nami amar nama lo nami naing roha mi manobba raja ni hulala nami huhuk maniuk-niuk bain mamang kodang sobai
Dia Musa luhuk na raja ni ula-ula nami, kasih matua nami. Raja ni ula-ula, tungsongoni be, dalam nami roh mandabut kamu, wala tangan marsobai raja nami. Martani yang maha mutuamat dewata, asang giat, dapotan ak kebabagan alomak, terlumuwi mima, dibinopar ni amanami na huwaulong kami. Asa boy, ulaw nakkan na marulaw nugbal gasini, jalaw sangap siyani, banon nami maradopok kamuna. Sidok budi mahami akka raja ni hula-hula, cawa muna, saluhuk na. Raja lahor sa mangkuri rohami hanya, alhamdulillah betul hami, macam pasukop pun alay, yang pasatu tu hami. Bina bina boleh tio, bina di panuhatan. Amana bola nabi. Benda nabi hami kena sisi tio, lapado butuh asahatan. Awani ani gorai yo itu ke hula-hula teh, ke hula-hula persiat. Hujuh kami mah hula-hula nami, si Dabalok, si Agian, si Laban. Hula-hula persiat. Adong ko hubuak kami ulos di Kajang Raku. Udang na opat. Tulu. Amang boro. Unang itulah ko
Songanon raja nami. Molo sesuai do tohongo raja anongan maurak do hami benon dia kang nadi perjulunan kaningan sedangkan bona tulang nami dulu do tong mi patu buana siga. Alai ele-ele nami mai. Molo tumpe si dulu-dulu di pasato raja di hula-hula tu pargen lengomon tu bangolu-ngolu di hami terlugurumi ma di pinopper ni ama nami na sarima tuaon ima tangayangmu tu amat tanah tua dari bata sidok boti hami raja nami gabi amang boro ido nani dokonna tilpopo bagi dosa tamakau ihaka ni raja na tonggo raja na bodare nunga hona patok nunga ipiangki nunga idok ko namang boru tatolu do saunari na tului amang boru waman no pahop sado raja nami molotum raja ipe mangaturhon na buidui molodum kami penong mangaturhon na buidui alala iro rohanami niya ala sian boru sidabaloki doa muro sarema tu hela muro boru muna na dua nai watu kami penong raja nulaula gabi jalan daun enak petongan usuk kudu amang boru gabi apa rasi tupuk bulung-bulungi wapat do ido amang boru tatu gabi amang boru oh lo tong boru songoni pos roham sudah palsu dua mang boru mana tuh aking ni na boru nami na dua naik gabe tu pahop pumasada tu waruna matong sada boru sada nga pita sahaton ulo si gadang rabu na mahami tu pahop punami doho tu boru nami doho elang nami baim majona gudang ni parnai Jadi saya damai itu hela nami na dua nai ba amuma manatur. Gabe. Godang na sumatu sih mulai. Akang boroh gabe dulu ala ketepatan pahupuki ng ro ba hasahatan ni tu si matu nama dua nai hamu mama miakon tong masang ulus nama mi bae bajo musik nawa partusi
Hamuna saluk na raja ni hula-hula nami. Nang siminat na putok kamu. Maniuk-niuk kamu saluk na raja ni hula-hula nami. Ang kasimatuan nami. Tugsongon dia pe diaroro nami raja nami. Moloholat 10 jari-jari. Uduk nang simajuduk. Roha mi pada putok kamu na. Marlas roha. Maruduk ni roha. Marajai pada putok di haroro nami. Mangarada memang muakar raja nami. Gabi amang buru, gabi. Amang paborat kami, mari tihon gundang sobat. Muna sa luhod na raja ni hula-hula nami. Raja ni hula-hula. Tugsongon ipi. Dihararo nami madabatok kamuna. Palias mga martoes marada po raja ni hula-hula. Iro pa natolak gugo nami. Tarlumuwi ma pinaparri. Ama nami yon. Ro madabatok kamuna. Ola na Panginoon nami gamos mahamu martanyang tutuhan ta perdingkap basa. Asa ditabay di nami kadalan ni pasuk-pasuna. Maritihon kami na niulasunin wapinahan. Di dapotan akababagan alomo kami. Di pangaratuan nang tinggal di hutan. Asa boy patupon nami. Ujagar siya ni maradopok kamu raja di hula-hula nami. Sinupoti mahami raja nami. Mardongan maulihate. Bama padomo ma sitio tuy amang promosi nami. Tuaka organisasi nama. Nah dia surat-surat saya manehane gorahon na. Akan tua-tua perhowas na tua ho perbalok raja huta pemerintah setempat do uria tetangga. Soni madi hita nomor sahuta.
Nah hasuhuton nami marga Manalo. Dison rohami dongas sahutamuna. Rap dohot raja di huta. Dohot pemerintah desa. Dohot parhobas. Natulang opususi. Tersingot di hatuaun ni parsari matuaun ni tulangon. Tohoro. Saya si tahun naduk inat tulang. Alay nat tulang. Daerah orang nat tulang manang keluarga muna. Nagawe dohok madituk. So na usah diri we nat tulang. Urazumi doi. Mereruput tulangon. Termasuk gula hon hatuaun. Parani ako makatay na metuwa. Dito nga ito nga ni Hudan tao. Pura na turno niya tulang. Alay na tulang. Ang iya mamartinangi marbinigi. Amat dari bata. Ditangiyo na itong tangyang ngamin ng asahutam. Di bargugui di batahon na tulang. Lao ang ulaw-ulong. Kilian ay hipasun ni perdegingon. Dopat to diyon. Asang giat. Sa hatotok tunasa rumatua. Laho lang ajar-ajari, akapino parmon. Ingot na tulang, tulunay akalaykon na sumarasotan. Molo hami dong asahutam. Komos matami ang tutuhan. Mangidohon tua mata ni bata. Asa ditabadi huway pasok. Iliang gajang niur, tulus tahun. Asa dong na mga ajar-ajari akalaykon. Do akapino parmon tululusa. At tulang, takas doho boto hami. Naringgas doho margarija. Jala doho tubungan nina di game. Napas doraku di hona tulang. Nasutupa madili ho. Ang giat ma. Dia ringgas omul nama dapat tot debata. Di bagasan per minggu ni. Dia puli debata ho. Ditukol-tukoli pikiran nuna tulang. Asa. Ang giat tu karton tim. Manaos si tahun na dukon. Na tulang. Adong dohatan ni nama tua nama dok na tulang. Hotang bini bebe. Hotang pinulos-pulos. Suatu mandili na tulangku. Ay gudanggo. Tudos-tudos. Di tapanima na tulang. Hami dong asarikamu. Sesuai itu anggaran dasar na tapatuba. 20 kakamahita na tulang. 10 siya nama hami dong kamu. Sesuai itu anggaran dasar na tapatuba. Mangalea ma anggota sarikat. Satuba per rumah tangga. Alay molo tung nahurang lengkap yon. Boy mahami marsibata kasat tua muna na tulang nami. Hami siya anggota sarikat. Di siya ni sidope na soro. Mangihutusi na tulang. Ala siya kamu do rumah-rumah ni tulangon. Na supinauli ni tangan naon. Idos ni rohata. Sarikat ta narong dilegarongon. Pasaton nami matong. Gati ni batang di tulangon. Manang gati ni rumah-rumah no. Godang na 200.000. So ni mah atas siya kami. Nama tuan ni huta. Sarikat. Suang-suang mana tulang. Di radio ni rohanami. Hami dongan sahutam. Di nama kobasi. Ulauta sedarion. Setabi mani hamuna bona asuton nami. Marga Manalu. Molo tusongan ibu akaraja nami. Suut nami. Nabuy terpatupa kami. Mangaliang gugo nami. Doho pikiran nami. Di nalamang kobasi ulauta. Mulai siyan parsari matuaun ni. Tulangon sa tutikyon. Sutungadong dihita. Nah. Sarita masa saritaan. Arong dohatani na batuan na madokot nako inda sidiak tua si putih. Ya ina mulia karesa nami su nami imata pareak. Tuksongan ibe na tolak nami lawak kubasi ulot ta sedarion. Asa juk pamasongan na di debata tu hita. Dami na sumurung imat tong dihita na marsahutan at tulang. Tuksongan ibe hatana sepek na buoy upasatami. Siya dongas sahutam parhobas terlumobi ma dongan sarikat. Hataon hatataban upaliat tu raja huta. Kadang butor terhono. Alai hatani dongan budong hata hono. Jadi di partikeno di hamuna keluarga besar mereka Manalu terlumoi ma poparan di opususion. Tung piau makatahon perkelengon di sipuk kahuta hatani sipuk kahuta doon. Di partikeno manggogi gokon juju muna. Rodot dongat kahuta imana mapuan eme na ulo merludu dot parbuepir bodo tumpe
songonon na boy di patupa sipuk kahuta asi marohane mata debata di pudian ni oposisio saya dilihat mah di kamu saluhuna akapaparanna sikat jang umur jala sitoro pinopar songoni mahata Pemerintah desa, umumnya masyarakat desa Jaji, Mandok tuamu keluarga besar, Manalu mengucapkan turut berduka cita di Bapak ni Damangon. Jadi posroh namina, Tuhan ini menolong kamu, suang ini di keluarga besar dari kon ni Damangon. Dosroh amona dia kageleng ni Damangon, dari kamu udah inangon, punang kalap taruduk di Parwar di Damangon. Jadi molohamen sa pemerintah desa sesuai dengan program mata baik di pemerintahan desa, setiap ada yang meninggal akan kita keluarkan akte kematian. Jadi lumut dorohan nami inang foruma bilang-bilang nih masyarakat desa Jaji tutu. Jadi di sot rodo kami tung arong babung kami sahoti sa pemerintah desa nang berek kamu nilai ninang terus orang nami posroh nami Tuhan akan menolong dia ke penderita di sudut keluarga Manalu. Jadi tanpa sama akte kematian dainang Marison gabi kepala keluarga nung Marison akte kematian bersama kartu keluarga. Jadi somang ido hamin di keluarga besar Manalu terlalu mawit tua anak rantau bila mana dibutuhkan administrasi apalagi pekerja di perusahaan mungkin diminta nanti surat keterangan meninggal kita siap atas yang kami siapa berita desa melihat ya Total segitu nih. Di rohan namin yan kerja kami nang roro kami marsobba Tuhanmu. Rade mahamu asa rohami marsobba. Songoni ma bewa nami. Kami masalah horas su nami. Jolo hujalak kami ma. Jolo pasat kami masih patupon ni tangan namin na terluwin na sa sarikaton. Molotong adong nang songoni si patupamuna. Jolo marsi jalangan mahita. Bonan isuhut nami. Tersongoni ma bang iduan nami. Gabi. Atong namalon nami. Neng borat mahami lahuman jalang bona asuton nami pataruh kami dohot kuning-kuning kami.
hasuhuton. Si pulang matutu tortorta. Asatinaho manin na mueltio. Binay matu panuhatan lau panginggan ni Horas. Baik damang si tio-tio do asahatan. Tak madok kita tulu heli Setiap Horas. iso natuto namin. Alaon nama terakhir. Julo apun nami do. Hatan ni uli, hatan ni dingkan. Sian sedut na muna. Sada ba kita mengapu? Tuhan muna sa luhuk na si Raja ni tulang nami, hula-hula nami, na tua-tua nami, ng Raja Huta. Sudah mahamutay sa hatu pemerintah setempat pangulan ni Huria. Napasahat ton kahatanauli hatanarengan hatapaso, tuhami marhite tangiang do ede puji-pujian. Sa luhuk na yak Raja nami enak sore pada, saya giat ma bisa hapon de batangon itu hami. Ape me atong di persabuan nami, tuat di abara nami, abing di abingan nami. Asa dohonon nami ma Raja nami, inamang apuah kahatanauli hatanarengan, sekamu saluhuk na amang Raja inang sori pada. Asa horpo si sabang nawaluma, horpo perbutuhan mga lilit, permata mga luwalu. Di balik dotong manggagati ala di huta do marngalu-ngalu. Hata nauli, hata nadenggan, hata pasu marhite, tangiang do de puji-pujian na pinasangak muna to hami, bona hasuhuton. Huwag buhami may hot martongan ni Jabu. So ngonima Raja nami pangapos yak kami bona hasuhuton. Atong namalo nami. Pinahumanin na mueltio binatu panuhatan lau panginggan ni Horas. Baik damang masih tio-tio padomo tuha sahatan. Rak madok kita telu heli Horas. Ada lah. Aku yang sedang muna. Tambah merek-merek mak. Asa juga gasan rohana yasida. Lau pemerhat dari mana? Mana buat rohana tu karedan yang pasal ini. Kamu korang? Amerika ketiga kita. Allah. Cepat cabusekan Enro sepakat bogi asa nasi puli. Iya mak. Oke. Mari kita buka acara ini, semuanya kita boleh dengan tenang. Kita berangkatkan orang tua kita ini dengan tulus supaya kita pakai senangan itu dia boleh merasakan kita sungguh mengasihi dia. Mari kita mulai acara kita, mari kita bersatu. Yesus berkata, aku inilah kebangkitan dan hidup. Siapa yang percaya kepada-Ku, walaupun sudah mati, ia akan beroleh hidup. Dan siapa yang hidup serta percaya kepada-Ku, tidaklah ia akan mati selama-lamanya. Kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang di surga, Tuhan yang Maha Kuasa dan pohon segala hidup, Engkaulah penolong bagi kami pada waktu kami dilemahkan oleh luka ini. Kami berdoa kepada-Mu, kiranya Tuhan memberikan kami kesempatan untuk percaya kepada-Mu, agar kami beroleh penghiburan dan berkat yang akan menolong kami pada masa ini dan pada tiap-tiap waktu di mana kami membutuhkan pertolongan-Mu. Demi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi.
Pada derita 200. Bapak yang baik, Bapak yang kami puji dalam nama Yesus. Pada saat ini kami akan Bapak melakukan acara kebaktian untuk pemberangkatan orang tua kami ini. Biar Tuhan keluarga yang berduka pada saat ini, Tuhan memberikan penghiburan. Biar firman-Mu menjadi penghiburan yang abadi dalam hati pemikiran mereka. Walau dengan duka ini, jangan biarkan mereka jatuh di dalam kelemahan. Tapi melalui firman Tuhan, Engkau meneguhkan kepercayaan mereka satu persatu. Kamu serahkan firman Bapa. Kami mendengarkan di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Firman Tuhan diambil dari 1 Tesalonika 4 ayat 13 sampai ayat 16. Saya akan bacakan. Selanjutnya kami tidak mau saudara-saudara bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berduka cita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa dengan perantaraan Yesus, Allah akan mengumpulkan bersama-sama dengan Dia mereka yang telah meninggal. Hal ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan. Kita yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal. Sebab pada waktu Aba-Aba diberikan, pada waktu pimpinan malaikat bersuruh, sangkala Allah berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari surga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu dibangun. Saudara kasih, ya Allah Bapa kami, Allah yang kekal, kami isapi bahwa walaupun hidup kami di dunia ini telah singkat, namun Kau telah memberikan tanggung jawab atas hidup ini. Biarlah Engkau kiranya menjadikan penghiburan, menolong kami pada waktu kami di dalam duka. Biarlah Tuhan memberkati, memberikan keselamatan, kesetiaan bagi kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita terima berkat dari Tuhan Yesus. Tuhan memberkati, menyertai, Tuhan menolong dan menguatkan kau dari saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Peti ditutup. Kita bernyanyi. Ayat 2.
Ayat 2, ayat 2. Pak, udah duduk lang. Udah duduk. Bapak yang mengasihi anaknya, demikian Allah mengasihi orang yang percaya akan dia dan takut akan dia. Katakan kepada mereka yang gentar hatinya, tetaplah hatimu, janganlah kamu takut. Percayalah bahwa Tuhan akan datang dan akan menyelamatkan kamu. Bahwa Tuhan adalah yang kekal sampai kekal. Atas mereka yang takut akan dia dan kebenarannya sampai turun-temurun. Amin, kita bernyanyi. Saya beragam do Tuhanku. Tadi amat. Saya beragam do Tuhanku. Saya masih orang haki. Dia rani Tuhanku. Songon Sai mardongan olo-olo Beriam managam o Maranatha o Tuhan Amin sai tibu maron Oleh karena roh orang yang telah meninggal telah masuk ke dalam hidup yang baka, marilah kita menyerahkan tubuhnya ke tempat peristirahatan, tapi rohnya kita serahkan kepada Allah dengan mengingat apa yang dikatakan Yesus di atas kayu salib. Ya Bapa, ke dalam tanganmu aku serahkan rohku. Amin. Maka aku dengar suatu suara dari langit berkata, berbahagialah segala orang yang sudah mati dalam Tuhan daripada sekarang ini. Bahkan kata roh itu, mereka itu akan berhenti daripada segala kelelahannya, karena segala perbuatannya menyertai mereka. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Ya Kristus, kasihanilah kami. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Amin. Kita sama-sama berdoa. Alia manami. Alia manami di merubisya. Sai berubah dia magwarum. Sai rumah ranjam.
Soy sa mulang na kami matatawas sa mga Laya matuhami sa dalaw ng uluan siya pare. Sesa madosa namin sa umpalisan namin. Idosa ni dongan na madosa Tuhan. Unang kami tukiyon tumangon juga. Lalu amahami siyang pangago. Ay horo na pura haradaw. Do agugun. Rodia sangapon sa liling-nililing na. Amen. Marendehita 202 ayat 1, Yesus to gumaawang. Yesus to gumaawang. Yesus to gumaawang di dalam pengatuhan rapon homalua asimi pangalua Manang sonang guguaw ale Tuhan. Amen. Kita berdoa kembali. Oh Tuhan Allah yang berkasihan, Bapa daripada Tuhan kami Yesus Kristus, yang menjadikan kebangkitan dan hidup, yang kepadanya orang-orang percaya akan hidup walaupun sudah mati, bahkan tidak akan mati selama-lamanya. Dengan rendah hati kami mohon kepadamu ya Bapa, agar Tuhan membangkitkan kami daripada maut oleh karena dosa. Kepadamulah hidup kami akan kebenaran, supaya apabila kami meninggal dari dunia pada ini, kami boleh beristirahat dengan dalam Yesus Kristus dan menerima anugerah daripada Tuhan kita ya Yesus Kristus. Dan oleh karena anaknya yang tunggal itu, semua orang yang mengasihi dia dan takut akan dia akan berkata, marilah hai kamu yang diberkati oleh Bapa, terimalah kerajaan sorga yang disalibkan bagimu dari sejak dunia dijadikan. Dengarkanlah doa kami ya Bapa yang berkasihan, demi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus dan pengasihan Allah Bapa, persekutuan dalam Roh Kudus kiranya menyertai kamu sekalian dari saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Itu kami serahkan kepada pandai kami untuk menutup. Apabila keluarga kami adong kau mendukung harta waktu dan tempat. Nah satu keluarga, mendukung harta. Sekarang